Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Pagi ini aku ingin bicara sedikit tentang kenapa orang Kristen takut sangat pada Injil Barnabas sampai mereka kata bukan original lah. Original bukan dari bahasa Italia lah. Injil Barnabas yang ada sekarang adalah terjemahan daripada bahasa Italia. Macam-macam lah mereka kata, jauhkanlah daripada membaca Injil Barnabas itu. Kenapa sampai demikian? Kita mesti tengok dari sejarah zaman dahulu. Zaman dahulu dalam 2000 lebih tahun dahulu. Zaman dahulu bila Nabi Isa mula mengajar kepada manusia tentang agama Islam, sebab orang Islam mengatakan Nabi Isa itu orang Islam, membawa kitab-kitab suci orang Islam. Masa Nabi Isa mengajar, setelah berapa tahun ada seorang nama dia Paulus. Paulus ini mula-mula pengikut Nabi Isa pikir dia ini ingin belajar agama daripada Nabi Isa. Tapi lama-lama diketahui Paulus ini mengajar agama yang lain daripada Nabi Isa, yang diajar oleh Nabi Isa. Dari rekaan dia sendiri mengajar agama yang menyeleweng. Jadilah satu cabangan agama yang disebut Kristen. Dalam bab yang ke-17 ada mengatakan dua golongan Kristen dan satu golongan mukmin. Jadi apa yang diajar oleh Paulus adalah doktrin Kristen yang berlainan dengan ajaran sebenar Nabi Isa. Kelamaan ajaran Paulus ini tersebar di negeri Rom dan tempat yang dimana tempat dipanggil negeri pagan. Negeri pagan ini bukan daripada gulungan rakyat yang menganut agama Yahudi. Jadi mereka ini bukan agama Yahudi, jadi dipanggil mereka menganut agama pagan. Negeri yang beragama pagan mudah mengikut ajaran Paulus. Jadi
Masa itu tersebarlah dua golongan yang mengikut Paulus dan pengikut Nabi Isa, yaitu orang Kristen dan mukmin ataupun Islam. Jadi penduduk negeri terdedah pada dua ajaran. Satu ajaran Paulus dan satu ajaran tulen Nabi Isa. Jadi pengikut Nabi Isa membawa satu kitab yang dipanggil masa ini Injil Barnabas. Itulah kitab yang dipakai oleh pengikut Nabi Isa. Tetapi pengikut Paulus ini kelamaan mereka pun membuat satu kitab, doktrin Paulus. Dalam kitab itu ada membuat dasar-dasar yang dibuat oleh Paulus, doktrin Paulus. Seperti mereka mengatakan Nabi Isa disalib dan dibunuh, dan kematian Nabi Isa itu adalah sebagai sacrifice untuk menghapuskan dosa. Sacrifice dalam bahasa Melayu adalah bagaikan satu sacrifice ini dalam bahasa Melayu ialah macam satu maaf, saya pun lupa apa bahasa Melayu sacrifice ini, tapi saya tidak berani mengatakan apa perkataan boleh mengganti sacrifice. Jadi buat masa ini saya katakan sacrifice sajalah. Kalau sacrifice dalam catur, macam kita susah saya mau cakap, biarlah saya menggunakan perkataan sacrifice saja, takut saya salah buat satu perkataan salah. Saya tidak berani, buatlah saja perkataan sacrifice. Jadi satu sacrifice bagi menghapuskan dosa. Jadi kematian Nabi Isa disalib adalah sebagai satu sacrifice untuk dia menghapuskan dosa semua orang. Maksud dia, bila Nabi Isa sudah disalib, manusia tidak lagilah berdosa sebab sudah disacrifice. Dosa itu dengan menggantikan kematian Nabi Isa disalib. Dengan itu, percaya kepada Nabi Isa disalib membuat seorang itu akan masuk surga. Begitulah dasar yang dibuat oleh Paulus sebagai penghapus dosa.
sacrifice bagai menghapus dosa. Itulah satu-satu ajaran Paulus. Nabi Isa mati disalib sebagai satu sacrifice untuk menghapuskan dosa-dosa manusia. Dengan itu manusia mudah ataupun senang masuk surga oleh sebab adanya peristiwa sacrifice Nabi Isa. Inilah satu dasar kepercayaan Nabi Isa jadi manusia yang disacrifice untuk menghapuskan dosa. Jadi soalnya kenapakah orang Kristen takut kepada Injil Barnabas ini? Pertama, Injil Barnabas mengatakan bukan Nabi Isa yang disalib. Yang disalib itu adalah Judas yang diserupai dengan Nabi Isa. Sedangkan Nabi Isa tidak mati disalib, bahkan dia diangkat ke langit dan akan turun ke bumi bila hari akan kiamat. Jadi satu pencanggahan bagi mereka ajaran Nabi Isa ataupun kitab yang dipakai oleh pengikut Nabi Isa menghancurkan kepercayaan mereka yang mengatakan Nabi Isa dibunuh dengan disalib. Jadi untuk mempertahankan kepercayaan mereka, maka dibuatlah satu undang-undang pada zaman dulu oleh satu emperor Konstantin yang menganut kepercayaan Paulus. Dia mengharamkan kitab Injil Barnabas, dan siapa yang membaca kitab ini akan dibunuh dan kitab ini dimusnahkan. Jadi siapa yang memiliki kitab Injil Barnabas ini akan dibunuh dan kitab ini akan dirampas dan dimusnahkan. Begitulah keadaan sejarah zaman dahulu, di mana kepercayaan raja Emperor Konstantin diutamakan dan tidak boleh orang menganut atau mempercayai yang lain daripada ajaran Paulus. Tapi alhamdulillah ada juga terdapat kitab-kitab ini yang mana orang tidak menyangka di mana kitab ini ada. Sebenarnya kitab ini ada terdapat
di dalam library atau kutub khanah Pop sendiri di negeri Vatikan. Disitulah ceritanya ada orang terjumpa kitab ini dalam bahasa Itali, lalu dia curi kitab ini daripada library di Vatican City dan dia terjemahkan ke dalam bahasa Inggris. Jadi itulah menyebab kenapa orang Kristian takut orang membaca kitab Injil Barnabas. Bukan sejarah baru mereka takut, adalah sejarah yang sudah beribu tahun sampailah sekarang. Tetapi zaman sekarang tidak sama dengan zaman dahulu. Zaman sekarang negeri berdemokrasi, negeri yang mengamalkan bebas percaya, freedom of belief, freedom of speech, bebas bercakap, freedom of belief, freedom of speech. Jadi dan lagi sekarang dunia internet, jadi Injil Barnabas tersebar luas, tidak lagi boleh disembunyikan. Sebab siapa-siapa saja yang ingin membaca kitab Injil Barnabas boleh cari dalam internet. Walaupun bagaimanapun orang Kristian tetap mencoba cara mereka membuat satu publicity atau propaganda mengatakan kitab Injil Barnabas bukanlah original. Ada setengah mereka mengatakan yang dikarang. Mereka ini dikarang oleh orang Muslim untuk propaganda mereka. Macam-macam lah mereka katakan. Misalnya setengahnya mereka katakan Injil Barnabas ini baru dibuat. Seribu tahun kemudian lepas Nabi Isa, jadi bukanlah original. Tapi saya sudah baca, oleh disebabkan isi dalam Injil Barnabas ini tidak jauh beza dengan isi Al-Quran, terutama dalam yang kepercayaan tentang Tuhan. Makanya saya percaya Injil Barnabas ini adalah Injil original, dan saya akui Injil Barnabas ini adalah kitab suci orang Islam. Sekian saja saya ceritakan hal kenapa orang Kristian takut banget pada Injil Barnabas. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.